Per la categoria A12, al primo posto Oriano, e la miseria. Inaspettato questo. Complimenti. Bravo Oriano. E qua. Salta. Dai.